naitesa total video on rokna joto no lam sogwani je YouTube family ni members tei joto borok no hangkai sabung hangkai pungai siri siri tukunai tamni bagai hangkai tini pungai siri siri matuku kai hen baya kai kang gele no 8 9 roko tuku tini hangkai prai tabu bagi tunggu 6 bagi tunggu 6 6 rokna hangkai tamni bagai hangkai tini hangkai baba goria raja thangmani sal botini hangkai thangsinai sarigo mane samjawang hangkai na bono chung khibi risnai hangkai amoni bagai tini hangkai ang pungai siri siri tuku ya konoi bono kaisa paithak ni kholom nai takolai bosot ni joto sur je sana tongmani sanai abo hairokta hangkai sabang tukui na grana sikang yang oi ko atong nang kholom jagat magano iko ini harus ngomong gangkai yang tolani tu yang gangkai ni wak narunani wak untuk sekarang penugasan butang bongke tabung no ada saya tunggu tuh guys ini tabung hang tukun nagras nai handa kaya baba goria raja no kholom nani bagoi tabung tukun nai tong to finally tabung hang tukui paika baba goria raja no kholom nani bagoi tabuk mo Kotor sana taisa hai no hai baba goria raja ni wasogo khawai rebai nai norok nai tong ni soya karai to tabuk hingke ang taisa o Kotor sana hai no hai puila dino je khawai akone mwtai khaimani haike no tini gangkai chung tukui mo suwoi Kotor sana taisa hai no hai wasogo khawai ro baba goria raja ni je wasogo kai tini to paithak ni salba bono khawai taisa puila ni din haike no kholom nani nangrao do brok sogoya konoi hingkai haipon deli no phongo aisa saro aisa to jongbono dubreo dub sogoi kholombo hingkai tini hingkai paithak ni din ba taisa bari saro khawai puila ni din haike yoi ne reward baba goria raja hingke sini Tripura ni sini jati rok ni somaj ni joto ni selai Kotor mwtai hingjago hingkai chung bono 7 din pura 7 din bono chung romoy mani layo kholom layo baksa bir layo abo haita hingkai sini orang kai chung tini paithak ni bagai iko norok no goiman kana khawai no tongho hingkai mo khabai mani pore kang go baba goria no kholom nai suri nai tamni bagai hingkai je hamyano rohoi kaham won sumong kaham tongmong samong bebak no manani bagai kholombo je baba goria raja no hamjaknai rok kisa please comment kai sabai di sabo sajak finally tabuk hingke ang risa rok khabai agon bayoi tabuk dop kathi sogoi mom sogoi baba goria no kholom sinai nai tongni guys soya karai ani video no sajagoi tongkhang kai ba subscribe like share comment khainani tapok di tabuk hingke tini sarik ni prasad chana chai nagras nei komo hingke prasad hingke tabuk hingke bati ona harka sana ni bagoi hingke tabuk hingke maisa sene horni yang moya sa ko yang wahan moi bai maisa sene tini ni blog video ro no paigra sene